Monirē 20 nō te ʻāvaʻe nō tēnuare hoʻi, haere mā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō nei, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa ruru te tōmite rahi e tiʻaʻau ra i te mau rave ʻohipa a te hau fenua tae noa atu i te mau ʻōpūpū nō te hiʻo i teie aniraʻa, haʻamaraʻa i te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa tuhaʻa D, terā rā i niʻa i nā rāveʻa e vaʻu i tuatāpapahia nō te pāhono i te mau aniraʻa e piti anaʻe ʻo tei tāpeʻahia mai. I te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni, ʻua tuʻuhia te parau haʻapāpā nō te haʻamaitaʻi i te papa ture arataʻi i te mau fenua nō te ara moana, pāpaʻihia e te ʻiriti ture tahito ra ʻo Tematai Le Gayic, hōʻē tuhaʻa rahi nō teie papa ture ʻua niuhia ia i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa faʻahotu i te mau henua ʻEnana mā. ʻĀriʻa i te fenua Marite, i teie mahana tō Donald Trump haʻapāpūraʻahia i niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni, ʻoia te 47raʻa a te peretiteni, ʻua faʻaara ʻoia i te tahi mau faʻaotiraʻa rū, ʻia ʻore te fenua Marite ʻia topa i roto i te ʻārepurepu, nō te faʻahuʻahuʻa i te tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa, ia Vaitiare Nauta i roto i tā tātou nei veʻa. Terā hoʻi, haere mā nō tā tātou mau upoʻo parau, hou rā tātou ʻua ʻiriti atu ai i tā tātou nei veʻa, te tahi manaʻo tātarahapa, fāriʻi mai te manaʻo tātarahapa nō te taero tā tātou veʻa i teie nei ahiahi nei. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua ruru te tōmite i te ʻāʻau ra i te mau rave ʻohipa a te hau fenua, e tae noa atu hoʻi i te mau ʻōpūpū i teie avatea nei, rururaʻa teie nō te tuatāpapa i teie aniraʻa e haʻamaraʻa te tuhaʻa moni a te mau rave ʻohipa i roto i te tuhaʻa D, vaʻu rahiraʻa rāveʻa ʻo tei tuatāpapahia nō te pāhono i te aniraʻa a te mau ʻōpūpū, terā rā e piti anaʻe ʻo tei tāpeʻahia mai, te aniraʻa a te hau fenua e tae noa atu te aniraʻa a te FRAPP. Te tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. 2 hora i te ʻāfa muri mai i te haʻamataraʻa o te rururaʻa, teie mai nei te mau tiʻa o te mau pū ʻohiparaʻa a te hau fenua tae noa atu i te mau tiʻa ʻōpūpū i rāpae. ʻAita te mau tiʻa ʻōpūpū nō te FRAPP i māuruuru. Nō te aha ʻōna i tītau ai terā tōmite, nō te haere mai paraparau, neʻi iho tā mātou ʻōpua raveraʻa, faʻaearaʻa rave ʻohipa. E neʻi ʻa tahi rave ʻohipa i ʻitehia ai mai terā te huru. Terā mau taime faʻaearaʻa ʻohipa anaʻe, e tiʻa ia mātou mau feiā rave ʻohipa e tuatāpapa, e paraparau e te hau fenua, nō te ʻimi i te hōʻē rāveʻa ʻia matara paʻi te fifi. E teie haereraʻa, e ʻere roa atu ra mātou feiā ʻōpūpū rave ʻohipa e te faʻatereraʻa, mea haere roa mātou roto hōʻē tōmite a te hau fenua, ʻia mana tā mātou parau. Haʻamaraʻa i te moni ʻāvaʻe i niʻa i te faito 20 i niʻa i te hānere, faʻaiti atu ai i niʻa i te faito 10 i niʻa i te hānere, i au te tahua, te échelon ʻia parauhia e te matahiti ʻohiparaʻa o te rave ʻohipa, te aniraʻa teie a te ʻōpūpū FRAPP. ʻĀriʻa te aniraʻa a te hau fenua, te haʻamaraʻaraʻa ia i te moni ʻāvaʻe i niʻa i te faito 12 i niʻa i te hānere, faʻaiti atu ai i te faito 10 i niʻa i te hānere, i au te tahua e te matahiti ʻohiparaʻa a te rave ʻohipa. Mai te peu ʻua mana mai te aniraʻa a te hau fenua, tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te faʻatere hau o te ʻohipa ē, ʻua ʻāpeʻe ʻoia i te faʻatureraʻa. Te peu hinaʻarohia e taui te tahi mau faʻanahoraʻa o te papa ture e arataʻi ra te mau rave ʻohipa a te hau fenua, tītauhia e faʻatae nā mua i mua i te mau mero o teie nei tōmite mana hope o te mau rave ʻohipa a te hau. Tē nehenehe tā te mau faʻatere hau e rave i te tahi faʻaotiraʻa, mai te peu ʻaita i hōroʻahia, ʻaita i anihia te manaʻo a teie nei tōmite. Muri mai i teie rururaʻa e faʻataehia te faʻaotiraʻa i te ʻāpoʻoraʻa a te mau faʻatere hau e nā rātou e faʻatae atu i mua i te aro o te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te Pōrīnetia Farāni. I roto rā i teie faʻaotiraʻa tē haʻapāpū nei te faʻatere hau o te ʻohipa ē, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a te hau fenua nō roto i te tuhaʻa D tē fānaʻo i te hōʻē haʻamaraʻaraʻa moni ʻāvaʻe. Tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō te reira, 252 mirioni farāne. E tē faʻaara mai ra te ʻāmuitahiraʻa FRAPP ʻaita teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i faʻaʻore-roa-hia, ʻua faʻataimehia rā, ʻa tīaʻi atu ai e aha te mau faʻaotiraʻa e topa mai i muri mai. Haere mai tātou i niʻa i te oraraʻa poritita, haere tātou i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua Farāni, inaha ʻua tuʻu ʻo Tetuanui, ʻo Tematai Le Gayic, ʻiriti ture tahito i te hōʻē haʻapapa nō te haʻamaitaʻi i te papa ture e arataʻi ra i te mau fenua nō te ara moana, e te tuhaʻa rahi i roto i teie papa ture ʻua niuhia ia i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻahotu i te mau fenua ʻEnana mā, mai te haʻapāpūhia mai Mataʻi Horai. Le statu quo n'est plus possible, quel que soit le territoire. On le voit bien. 370 teie parau haʻapapa nō Pōrīnetia Farāni, 40 tiʻahapa rahiraʻa ʻapi parau. Maha mahana fārereiraʻa i te mau pūai ora o te fenua, mau pupu poritita, ʻōtōnōmī, tiʻamā, Te tōtaiete tīvira, pāpaʻihia atu ai te ʻiriti ture tahito o te mataʻi Louis Gaik i tōna reo, ei arataʻiraʻa i te mau tiʻa māʻitihia e te nūnaʻa. Nāhea e nehenehe e haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau papa ture o te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua e huʻarāʻau. ʻA piti, nāhea e taui i te hiʻoraʻa o te mau arataʻi o te fenua Farāni, ʻia au i te oraraʻa tā te mau nūnaʻa o te mau fenua e huʻarāʻau e ora nei. Nō te mea pinepine faʻaroʻo i teie parau, ʻaita mātou e ʻitehia, ʻaita rātou e ʻite, e aha tō mātou oraraʻa. Terā te mau fā o teie nei parau haʻapāpā. Te piti o te tuhaʻa rahi i roto i te tītorotororaʻa, te faʻahoturaʻa ia o te mau taʻamotu Matuita mā. Tautoʻoraʻa maoro hoʻi, mai roto mai te mau hakaiki. ʻIa ʻaita rā 10 matahiti teie nei tō mātou tautoʻoraʻa i mua o te hau fenua, i hau fenua o Edouard Fritch, teie nei o Moetai Brotherson, ʻia rohi ʻāmui mātou i te ʻohipa nō te maitaʻi i tō mātou nūnaʻa. E nō te maitaʻi i tō mātou nūnaʻa, e hinaʻaro mātou ʻia hōroʻa mai, ʻia hōroʻahia mai terā mana i roto ia mātou, e ʻohipa mātou pihaʻi iho i te hau fenua, e pihaʻi iho i te hau farāni. Parau haʻapāpā tei ʻōpuahia nei te tuʻu i te matahiti maʻiri, nō teie rā ʻōmuaraʻa matahiti te tuʻuraʻahia. Encore une fois, je pense qu'il faut pas partir du statut ou de l'évolution institutionnelle. E faʻaea atoʻa na tātou i te hiʻo noa i te papa ture, e haere rā i roto i te nūnaʻa e hiʻo i tōna fifi, e hiʻo rā te mau ʻoire teie e ani nei i te mana tōtiare ʻia fifi tōna nūnaʻa. Nā roto atu i te hau fenua, i te ʻimiraʻa i te faʻaʻōhie, te reira te hinaʻarohia. Te faʻahoturaʻa o te mau taʻamotu tā te mau hakaiki atoʻa ia e matutu i te hepetoma i muri nei. Te peretiteni Macron i te matahiti maʻiri, tei tono atoʻa i tāna mau ʻaivānaʻa e tā rātou pūʻohuraʻa, e taui roa i te huru faʻahoturaʻa i te ara moana. Terā hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Vaitiare Nauta, hoʻi mai na tātou i niʻa i te ʻōroʻa i ravehia i te fenua Marite i teie poʻipoʻi nei, inaha i teie iho ā mahana tō Donald Trump haʻapārahiraʻahia i niʻa i tōna pārahiraʻa terevete, peretiteni nō te hau Marite, mai tei mātauhia ʻua hōreo ʻoia i mua i te nūnaʻa, i niʻa i te mau ʻohipa o tāna e rave, e te mau faʻaotiraʻa rū, e ʻia ʻore hoʻi te fenua Marite ʻia topa i roto i te ʻārepurepu, te uiraʻa rā, tei hea tō tātou tiʻaraʻa i mua i te hau Marite. Hau roa rā, fāriʻi mai tātou i tō tātou hoa pāpaʻi veʻa ia Vaitiare Nauta. Vaitiare, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, tāʻu uiraʻa mātāmua roa ia ʻoe Vaitiare, ʻo vai mau na teie taʻata ʻo Donald Trump? ʻOia mau, ʻo vai ʻo Donald Trump, teie ia tā tātou i ʻite mai nei, i tā tātou nei parau ai, nā mua roa hiʻo mai tātou te parau nō teie taʻata, ʻoia te 47raʻa o te peretiteni nō te hau Marite, ʻoia atoʻa te mea paʻari roa aʻe o te mau peretiteni i haʻamanahia i te fenua Marite, 78 matahiti tō Donald Trump, ʻua faʻaipoipohia ʻoia ia Melania Trump, te toruraʻa ia o tāna vahine, e metua tāne atoʻa e pae tamariʻi, e fatu teie te moni teie, e ʻōnamiria i te fenua Marite. Te mea e nehenehe e parau i niʻa i teie taʻata, hau aʻe tōna māʻitiraʻa, nehenehe e parau, ʻua natihia ʻo Donald Trump i te tahi mau ʻōnamiria nō te fenua Marite, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra i niʻa i te hōhoʻa, Elon Musk, ʻoia te taʻata moni roa aʻe i te ao nei, e ʻoia atoʻa te fatu taiete nō teie ia mau pereʻoʻo tā tātou e piʻi ra, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite nei i tō tātou nei fenua, te Tesla, tē vai atoʻa ra Mark Zuckerberg, ʻoia te fatu taiete nō teie ia parau i nati ra tā tātou Facebook, Jeff Bezos, te tahi ia fatu taiete nō teie mau tāpihoʻoraʻa i niʻa i te natirara Amazon, nō reira teie te mau taʻata e tā Donald Trump e tiʻaʻau nei, rātou teie e ʻaitaui nei, e mau taʻata atoʻa teie ʻo tei turu na ia Donald Trump i roto i tāna ʻaroraʻa poritita. Mai tā ʻoutou i ʻite mai ra, ʻua riro atoʻa na ʻo Donald Trump ei peretiteni nō te hau Marite, mai te matahiti 2017, tae mai te matahiti 2021, peretiteni nō te hau Marite, e te auraʻa ia, e ʻere ʻa tahi nei ʻoia ʻa riro mai ai ei peretiteni nō te hau Marite. Tā tātou nehenehe e parau i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa a teie peretiteni, mai tāna i faʻaraite i poʻipoʻi i roto i te ʻōroʻa haʻamanaraʻahia tōna nei tiʻaraʻa peretiteni nō te hau Marite, ʻua tuʻu rima ʻo Donald Trump i te mau faʻaotiraʻa mana, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa, taiʻo noa tātou, 200 rahiraʻa mau faʻaotiraʻa mana ravehia e teie peretiteni. Te tahi atoʻa parau, i niʻa i te parau nō te mau ʻōpuaraʻa a teie peretiteni, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra, te tahi o te mau rēni o tā mātou i tāpeʻa mai nō teie pō, nā mua roa, teie ia ʻōpuaraʻa o tāna e manaʻo nei, faʻahoʻi i te feiā nō Mexico i tō rātou fenua. I te mea hoʻi, mea rahi rātou e pārahi nei, e ora nei i te fenua Marite. Nō te pihaʻi iho noa hoʻi te fenua Mexico i te fenua Marite. Te tahi atoʻa o tāna mau ʻōpuaraʻa, te faʻatureraʻa ia i te tiʻaraʻa o te tāne e te tāne, te tāne e te vahine i roto i te tōtaiete, i te mea hoʻi i teie mahana, nehenehe atoʻa e ʻāmui te tāne e te tāne, vahine e te vahine. Te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa tāna e manaʻo ra, te ʻāfaʻiraʻa ia i te reva Marite i niʻa i te paraneta Mars, te tahi o te mau ʻōpuaraʻa tāna i manaʻo ra, pāturuhia e teie hoʻi ia mau ʻona miria, mai iā Elon Musk, ʻaore ia te tahi atu mau, mai iā Jeff Bezos. Haru i te faʻatereraʻa o te uāhu nō Panama, terā atoʻa te tahi ʻaroraʻa a te peretiteni Trump, i te mea hoʻi, te uāhu nō Panama, i reira te mau pahi e haere atu ai i rāpae, e poroʻi atu ai te mau māʻa nei, te mau tauihaʻa nei i te ao nei. E te tahi atoʻa ʻōpuaraʻa tāna i manaʻo ra, te tūtēraʻa ia i te mau fenua nō rāpae, i te mea hoʻi, ʻua ʻite tātou, tē tūtē atoʻahia ra te mau taiete, te mau pahi nō te fenua Marite, ʻia tae atu rātou i roto i teie tuhaʻa. Te hau Marite i Pātitifā nei, te mea e nehenehe e parau, te faʻatitoraʻa ia te hau Tinitō e te hau Marite i roto i te moana Pātitifā, te mea hoʻi, i teie mahana nei, mai tā ʻoutou e ʻite mai nei, ʻia hiʻo mai tātou, te fenua Tinitō, teie e pārahi nei i roto i te moana ʻInitō Pātitifā, pārahi atoʻa ra te fenua Taiwan, te fenua Tāpōnē, ʻāreʻa rā te hau Marite, rātou teie e hinaʻaro ra e haʻapaʻari atu ā i te parau hoʻi ra nō te nuʻu faʻehau i Pātitifā, ʻaore ia te haʻamauraʻa i te tahi mau utuʻa, mau faʻautuʻaraʻa i te feiā o tei haere nei e rave ʻino i teie mau pae fenua mā. Te tahi atoʻa parau nā tātou, te tahi tohuraʻa nō ʻEuropa, te mea e tano e parau, te faʻatereraʻa i te fenua Groenland. Te mea ia o tā Donald Trump e hinaʻaro ra e rave mai nō te faʻatere i teie fenua Groenland. Groenland, ʻo tē faʻaterehia nei i teie mahana e te fenua Tānemata i te pae ʻEuropa mā, teie rā, ʻaita tō te hau nō ʻEuropa i hōroʻa atu ra i tāna hiʻoraʻa, e tīaʻi ia tātou i teie mau mahana i mua nei, i reira paha rātou e faʻahiti mai ai. Te mea atoʻa e tano e parau, ʻua faʻaara atoʻa ʻo Donald Trump e faʻaiti ʻoia i te tauturu nā te fenua Ukraine, Ukraine teie e faʻaruru nei i te tahi ʻaroraʻa pāpū e te fenua Rūtia, ʻaita i hope atu ra, e tīaʻi atoʻa tātou te tahi mau faʻaotiraʻa pāpū nō teie mau pae fenua. E nō tātou nei, ʻaita e tauiraʻa, te mea e nehenehe e parau, te fāriʻiraʻa manihini nō Marite i Pōrīnetia nei, tē tāmau noa ra te reira, ʻaita te reira e faʻaea, i te mea hoʻi ʻia hiʻo mai tātou, matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua hau i te 120 rātere Marite tei tae mai i tō tātou nei fenua, te auraʻa ia, rāveʻa teie nō te faʻatianianiraʻa i tō tātou, e ʻua faʻahiahia roa tō te nūnaʻa Marite i te haereraʻa mai i Pōrīnetia nei. Te mea e tīaʻihia ra mai te peu e tupu te toruraʻa o te rururaʻa o te mau ʻāpoʻoraʻa hau fenua nō Pātitifā, Forum du Pacifique ʻia parauhia, e te fenua Marite, terā te mea e tīaʻihia ra e tā tātou nei faʻatereraʻa i te mea hoʻi i reira e faʻaotihia ai te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa mai te parau hoʻi ra nō Google, tā te peretiteni Moetai Brotherson i faʻahiti na, e riro ānei te reira i te tuatāpapa faʻahouhia i roto i teie rururaʻa, nā te tau tātou e faʻaʻite mai. Māuruuru maitaʻi e Vaitiare Nauta nō teie mau haʻapāpūraʻa e i mua i te haʻamanaraʻahia o Donald Trump i niʻa i te tiʻaraʻa peretiteni, rave rahi mau aniraʻa tāna i faʻaʻore, mai tā ʻoe i faʻaʻite ihora, i rauʻe ra, te mea ia e manaʻonaʻo atoʻahia ra e te mau taʻata nō Mexico, rātou rā e rave ra i te ʻohipa i te fenua Marite, eʻita rātou e faʻanaho i te parau tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa Marite, nā reira atoʻa te mau taʻata e ora ra i te pae hapa atoʻa nō Marite, rātou atoʻa tei ani i te hōʻē nohoraʻa e te tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa, mau aniraʻa o tā Donald Trump i faʻaʻore. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai Sam Teinaʻore. I I te mau mahana atoʻa, tauatini e tauatini taʻata i teretere nei i rotopū i te mau ʻōtiʻa nō te fenua Marite, te fenua Mehiko, i te reo o te mau tiʻa faʻatere nō te tuhaʻa nō California, e mea faufaʻa roa teie mau rave ʻohipa nō te fenua Mehiko. E ʻua haʻapāpū teie poʻipoʻi te ʻauvaha ture nui nō California, e ʻaro ʻōna nō te pāruru i te mau rave ʻohipa nō te fenua Mehiko, ʻo tā te peretiteni Trump e hinaʻaro ra e tiʻavaru i te mau taʻata nō te fenua Mehiko, e ʻaita e tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa tō rātou. E te vāhi peʻapeʻa, rave rahi o teie mau tiʻa e rave nei i te ʻohipa i roto i te mau faʻaʻapu nō California. Teie poʻipoʻi nei, 200 o rātou i tāpeʻahia i te mau mūtoʻi, i au te mau faʻaueraʻa a te faʻatereraʻa a Donald Trump. I te tahi atu pae, tē vai nei e 2000 taʻata nō te mau fenua nō Marite ʻApatoʻa e te tuhaʻa nō Caraïbes, i ani i te tauturu a te fenua Marite nō te fānaʻoraʻa i te hōʻē nohoraʻa, e te tiʻaraʻa taʻata rave ʻohipa. Tē vai nei i rotopū ia rātou i fāriʻihia e fārerei i te mau tiʻa mana nō te fenua Marite, ʻua faʻaʻorehia teie fārereiraʻa hōʻē noa miniti i muri i te haʻapāpūraʻa ia Donald Trump ei peretiteni ʻāpī nō te fenua Marite. Te auraʻa, e faʻahoʻihia rātou i roto i tō rātou mau fenua, ʻaore rā, i muri i teie patu e faʻahōhoʻa nei te ʻōtiʻa i rotopū i te fenua Mehiko e te fenua Marite. E auraʻa rā, i muri i te māʻitiraʻa o Donald Trump, e faʻaʻetaʻeta atu ā te mau rāveʻa nō te haʻapaeraʻa i te feiā e hinaʻaro e tomo i te fenua Marite, e ʻaita e parau faʻatiʻa tō rātou, ʻa tīaʻi atu e aha paʻi te ʻohipa e tupu i muri atu. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, hoʻi mai tātou i te fenua nei, pou rā tātou i Porapora, tē faʻaineine ra te tōmite māʻitiraʻa purotu i tāna tataʻuraʻa purotu 2025, hitu rahiraʻa purotu tei tāpeʻahia mai, ʻua tiʻa atu rātou i mua i te tōmite hiʻopoʻa i te mahana māʻa ra, tupu te reira fārereiraʻa i roto i te hōʻē hōtēra nō teie matahiti. ʻUa tāpeʻa mai te tōmite i te tumu parau nō te mau faufaʻa piru e vai ra i raro i te moana. ʻUa māʻiti te tōmite i te taiʻo mahana 8 nō Fepuare, nō te māʻiti i te tamahine nehenehe roa aʻe nō Porapora, e aha te tumu taiʻo mahana e faʻahanahana atoʻahia i te parau o te mau vahine ʻati aʻe te ao nei. Nā vai e mono atu ia Raʻihani te upoʻo hui tua purotu nō te matahiti 2024 ra, i te pō mahana māʻa 8 nō Fepuare tātou e pāpū ai, te mea e nehenehe e haʻapāpū ia tātou i teie pō, te tamahine e haru mai te pera paio purotu nō Porapora, 2025, e ō ʻoia i roto i te māʻitiraʻa purotu nō Tahiti, nō teie matahiti 2025, tā tātou ia e hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie mau tamahine. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau e faʻahope roa tā tātou veʻa nō te pō monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie nei ruʻi, tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai teie pō, e rarahu maha, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.